Samali da koro James Nyakangi Jemo umarayi wa wafanyabiashara na ndiye coordinator ya UPA region ya Nyanza. Ndaite ukwanira Mang'ana University na ndiye nakwanete gararinga tebanga tigaba raibae libaga e committee eri yabange tukoro Kisi University echo orenganga ye university ekobeko abarayi abanke abajumbe aba MCA bakwanire Nyamirenge abajumbe bose bane n'aba MCA baka bakore nya committee kira mondo tebira se university ataitebekwe lakini tindai uwo mugaba na okwana ne committee eritu asabanga ebuli baga echora se university ekobekwa mbaranya ali bage kolega siaye nimba tanga umugaba na wake chukura ko kirase ase county ya Nyamira koru north koru bogetutu koru borabu koru west kirase igona ande mbuya uno mugaba na kirete kyagera e county ekima ya Nyamira bonse n'abantu bo mugaba na ndo mugaba na abanjete bonse pi na enda chateyo erara iwo benge university abeke bose north bose bogetutu bose borabu bose manga bosara bose west mogiranga kwanza west mogiranga ano amenyete township nebe kombuya lakini bono abana siasa aba baendere njera bakwendera na bora anyole batwaetanire kuna abana siasa okobe university na ende kuna nakwanaliya na botora arwanere university emono to musane onyore nonyo omurayi gwense Ruto ororere ng'abana abambare banga tomanye ko borwe university ngimora ateri abantu banyamira ngabona mwakore siasa kiro mujumbo omuzere university ende buye bona university yangire gocha na ende ke mobaide university neto ekigasi abana baito gosabando chi professional cheto chiri kuna aba lecture abana baito basomanga ase batali gotumia chi transport ne chigarama chinene na onye abafanya biashara bono ndokole biashara koru ase university igo ndoganye university ase nkoreo sipi na ende tiga to iguane university in general bosabaiga buna jeno tiga baraya bose banyamira gochakero mugaba omo senate omo women rep abajumbe bonse bana n'aba MCA bonse bayiwane batiga ko musana yore university bae committee eri ya Kisi University libaga etare gochakera simbauti ali asabate beski eje paka eri ya Kimai baende paka Kiabonyoro baende paka senator Kebaso bomonda township seita baende nonya paka Mangalia ase bateba babo kali manga bogitutu sengera manga naende bakonyana bane nonya paka Ikombe kirasi e committee eri factors inchiro chikogere university yabe kwasegete teri kobe kubosaibo ndo gaze university yabe kwasa factors chitai maybe bone mombo isai maybe banyene bataiti maybe factors ino na system macho te banjio baligeringa factors nchiro bamanye gochora bajorenga asegete no aisaine kobeko university ase barachore now ekini nakinje ndasabe buno murayi ngaki tobeka abo university abantu baito banyamira banyole university totige siase batuka mange intubu n'abagusi ndobanyeka ene kuna abantu banje te kwamerani boire sana na ende sachine twatwara nonyaka ndamwamu lakini na aliko sabanga se Amang'ana University kyaira ne institution yego chakoleta obuyo bonge na maendeleo mange abantu baito banyole chigasi abana basome nebinde binge twakwanira na aliko sabanga kitiga torabe Kenya na mwamukando okwamerania nebinte binge tochamo twesipuna barayi toigwane tolete university